küsimus, mis meie sisepoliitilises elus on ikka olnud teatava suurema tähtsusega küsimiseks, on see, kui suurel määral peab meie riigi seesmises elus üksikule kodanikule olema kindlustatud tema õigus ja vabadus. Kuid ei saa ainult seaduse kaudu seda korraldada, mis peab väljuma inimese seesmisest tõeks pidamisest. Seepärast on meie kodanike õiguste ja vabaduste iseäranis vabaduste käsitlemisel lähemas tulevikus otsustava tähtsusega see, kuidas meie juhtivad tegelased ja rahva laiemad hulgad kodanike vabadust hindavad.